Раҫҫейӗн хальхи Конституцине 26 ҫул каяллах йышӑннӑ. Унтанпа экономика та, халӑх пурнӑҫӗ те питӗ улшӑнчӗ. Паянхи самана нумай пулӑма ҫӗнӗлле пӑхса хаклама хистет. Ҫӗршывӑн тӗп саккунне улшӑнусем кӗртни патшалӑх тытӑмне те, кашни ҫыннах пырса тивет. Хӑш-пӗр ҫӗнӗлӗхсем пирки наци телекуравӗн хӑнисем хӑйсен шухӑшне пӗлтереҫҫӗ. Ҫак чи пӗчӗк ӗҫ укҫи ӗнтӗ вӑл ҫынсене пурӑнма ҫитмелле тесе калас патӗнче. Ҫавӑн пек улшӑну пур. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ мана чӑнах та нумай килӗшет ҫанта пирӗн ачасем ӗнтӗ ҫӗршывӑн пуянлӑхӗ тесе калас патӗнче. Вӗсене валли тӗрлӗрен условисем туса памалла. Пирӗн ӗнтӗ вот юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ тӗрлӗрен Раҫҫей Президенчӗ улшӑнусем кӗртрӗ тес патӗнче унта. Пӗрремӗш ача ҫуралать, укҫа параҫҫӗ. Ачасене ҫак ача сачӗсемпе тивӗҫтересси те йӗркене кӗрсе пырать. Черетсем сахалланса пыраҫҫӗ. Калас пулать ӗнтӗ, вӑл каланӑ 2024-мӗш ҫулччен пирӗн нимле черет те пулмалла мар. Ҫак яслисенче, ача сачӗсенчен те шанас килет ӗнтӗ ҫак чӑнах та пурнӑҫа кӗрет пуль тесе ӗнтӗ. Конституцине кӗртекен улшӑнусем Раҫҫей культурипе тата Раҫҫейра пурӑнакан ытти халӑхсен культурине ҫӗршывӑн тӗп пуянлӑхӗн шайне кӗртеҫҫӗ. Патшалӑхӑн ытти символӗсемпе, гербпа, гимнпа пӗр виҫепе виҫни пек виҫеҫҫӗ ҫӗнӗ Конституцинче. Ку вӑл чӑнах та питӗ паллӑ япала, мӗншӗн тесен культурӑна ҫавӑн пек шая хӑпартни ӑна сыхлама пулӑшать. Сыхласа хӑварса ытти ӑрусене малалла аталантарса пыма пулӑшакан япала пулса тӑрать ун пек чухне культура. Культурӑна ҫакӑн пек шая ҫӗклени пире культурӑра ӗҫлекен пире культура ӗҫченӗсене тӗрлӗрен ҫӗнӗ проектсем шутласа хума та ҫӑмӑллӑх туса парать пуль тесе шутлатпӑр эпир, мӗншӗн тесен чӑнах та пирӗн пуянлӑх вӑл пирӗн ҫӗршывра кӑна мар, пӗтӗм ҫӗрӗпе, пӗтӗм тӗнчере паллӑ пуянлӑх.